Saluton al ciui, jen ivo dia via dio, kiu ne aperis lasta tempe. Do lasta tempe, mi estis engagita en multe da proiectui, kai mi tute forgesis pri ĉi tiu YouTube kanalo, ĝis pluraj homoj demandas min ivo dia, kiel vi ne denove faras filmojn en via ĉefa kanalo, kai tiam mi diris, nu, bone, mi supozas. Do hodiaŭ mi estis sidante ĉi tie, pensante pri tio, ke honeste mi devas fari ion. Do, mi supposes che la ĉefa filmo kiun mi volas fari hodiaŭ estas sciigi vin ke mi estas engagita en pluraj aliaj projektoj. Do, la unua kaj plej ĉefa por hodiaŭ. Lastatempe, Teo kontaktis min, reprezentanto de Teo kontaktis min kaj diris: "Ivo dia, ĉu vi povas partopreni en la internacia kongreso junulara kaj prezenti programadon aŭ partopreni en programadon pri YouTube-mado en Esperanto?" Kaj post pluraj petoj, ĉar mi estas pigrulo kaj mi ne vere respondis, mi diris: bone, mi partoprenos, simple ne plu ĝenu min." Do mi partoprenos kaj mi kredas, ke ĉi-sabate mi parolos en la internacia junulara kongreso pri YouTube-ado en Esperanto. Do se vi interesiĝus pri tiu temo, venu kaj demandu min pri tiu temo, ne pri aliaj aferoj. Kaj ankaŭ farante ĉi tiun filmon, mi ĵus rimarkis, ke mia kolo lastatempe tre dikiĝis. Rigardu, estas tiom multe da graso, fek al mi. Mi estas sub kvaranteno, do nun mi supozas, ke mi devas reveni al gimnastikejo, ĉar mi komencas aspekti kvazaŭ Jabba the Hutt. Wow, mi manĝos vin. Efektive, mi ne plu estas via dio, mi estas via dio. Kiu mi ne plu estas via dio, sed mi estas via dio. Mi estas via Jabba the Hutt stila dio. Do se vi ne preĝos al mi, mi manĝos vin. Oh, fek. Oh, muskolo. Ah. Mi tute ne atendis tion. Bone, mi supozas, ke mi devas... Oh. Paroli pri mia dua projekto. Ah, fek. Unu momenton. Ege, ne faru tion. Ah, ege, bone. Mia dua projekto. Yes, lasta tempe mi debutigis novan YouTuben kanalon, kiu temas pri instruado de Esperanto per rekta metodo. Do, eble kelkaj el vi jam scias pri tiu projekto, sed la kanalo simple temas pri instruado de Esperanto per rekta metodo. Kaj esence, mi simple kreas longan kurson aŭ serion da filmoj, kiuj instruas Esperanton de nulo, kaj mi esperas, ke post pluraj monatoj aŭ eĉ jaroj la tuta serio estos sufiĉe kompleta, ke homo povas lerni Esperanton de nulo ĝis flueco simple per tiu kanalo. Kaj la kanalo jam havas pli ol 700 abonantojn. Ĝi jam sukcesis esperantistigi plurajn homojn, ĉar mi vidis en la komentoj, ke pluraj homoj diris: "Mi scias nenion pri Esperanto ĝis oni donis al mi ligilon al ĉi tiu kanalo, kaj mi tre ŝatas vian stilon kaj tio plu." Mi ne diras tion, ĉar mi volas fanfaroni min. Mi simple diras tion, ĉar mi volas sciigi vin, ke nun ekzistas nova metodo por lerni Esperanton, kaj eble iu ŝatos tion. Kaj ankaŭ pluraj homoj diris, ke ili spektas la kanalon kun siaj idoj, kaj la idoj tre ŝatas la filmojn, do eble ĝi povas helpi vin. Mi ne scias. Ĉiukaze estas ligilo en la priskribo, se vi interesiĝos pri tio. Do, la tria afero. Do, lastatempe mi estis engaĝita en nova projekto por krei lingvon, kiu havas tre specifan celon. Do, mi nun volas diri, ke tute ne temas pri nova, ponta, internacia lingvo. La lingvo tute ne temas pri tio. Temas pri tio, ke mi kaj grupo da lingvokreantoj, esence ĝi estas demokratie kreita lingvo, grupo da homoj kreas lingvon, kiu celas enkapsuligi sciencan kaj matematikan informon en la sonojn, en la ŝablonojn, en la vortojn, en la sufiksojn de la lingvo mem. Do la ideo estas tio, ke infano denaske lernos ĉi tiun lingvon de siaj gepatroj,
kai poste siae gepatroi au instruistoi montros al infano kiel rigardi al sia propra lingvo kai eltrovi la kaŝitan matematikan kai sciencan informon ene de la lingvo mem. Do se vi interesiĝus partopreni en tia projekto, kai jam pli ol 10 homoj partoprenas en ĝin, vi povas simple sekvi la ligilon en la priskribo. Do mi devas diri nun, tute ne temas pri internacia ponta lingvo. Nur Esperanto povas plenigi tiun kampon. Sed ja temas pri alia lingvo kiu havas tre specifan celon, kaj multaj homoj kiuj estas engaĝitaj en la projekto ne estas esperantistoj. Do, se vi interesiĝus pri tio, simple sekvu la ligilon en la priskribo, kaj tio estas ĉio. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, mi vidos vin en la sekvanta filmo, kaj mi ne scias, dum longe mi ne devas diri tion. Kaj fek, mia kolo tre ĝenas min. Fek, mi estas dika.